Halo guys, jangan lupa subscribe, like, and comment karena subscribe itu gratis guys. Oke, tonton terus, mantap. Ya, dimulai mancing. Kalem, santai. Poin kedua. Oke, saking di bah. Bagus. Si hari kieu bah. Nah, tos bah.
bermanfaat. Untuk poin ke-6. Oke, kali ini Bapak Eka ya yang mancing. Saya udah capek, pegel. Mantap, langsung strike. Oke. Mantap Bapak Eka, mantap. Mantap Bapak Eka, mantap. Oke. Oke, rupanya narik lagi Bapak Eka. Waktu tersisa 30 menit lagi. Kurang tahu total apa enggaknya mah. Nanti lihat hasil nanti aja. Oke, Bapak Eka narik lagi. Aduh, gak ketahuan nariknya. Lumayan lah. Nimbang guys, nimbang. Ya, alhamdulillah. Oke, mantap, kita nimbang guys. Bapak Eka walaupun hapek ya. Oke.
walaupun joran patah ya ujungnya tuh gara-gara dia, tapi kita dapat nimbang, insyaallah bermanfaat. Oke, sekian dulu ya, alhamdulillah. Nanti kita terakhiran lihat ambil uang. Oke, selamat sore, selamat menjelang malam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.